Selâm aleyküm, qıymetli dostlar! ATR telekanalında Yırla sazım programması Can Üreten epiñizni selâmlayım. Ve bugünki musafirlerimiznen sizlerni tanış etmege isteyim. Elbette, daim olğanı kibi, bizlernen beraberlikte Cemil ağa Karikov ve, qıymetli dostlar, bugün yayınımız devamında bizde musafirlikte Qırım çalğı, Qırım ansambliniñ ince saz taqımı. Doğru, e? Ve, elbette, bizim ustalarımız, keliñiz ayrıca tanış olayıq, Arsen bey, Refat ağamız, Murad usta ve Ekrem usta. Hoş keldiñiz epiñizge, Cemil ağa, sizge de, elbette. Ve, bilem, bugün yayınımıznıñ böyle bir özgün hususiyeti bar. Pek doğru ayttıñ, Ridvan bey. Biz bugün mahsus azırladıq instrumental variantlarnı bizim halq yırlarını. O ayrı bir janr, ayrı bir tür, o sır degil. Bir de bir çalğı, çalğıcı farqlı alette çala bilir bizim qırımtatar türkülerini. Lâkin instrumental şekilde, instrumental variantlarını. Biz bugün cesürlendik ve mahsus men çağırdım bu arqadaşlarnı ve pek yahşı şimdi Ridvan bey köresiñ, olarnıñ qolunda milliy çalğı aletler, o qısa sap ve uzun sap bağlama. Men de bugün ud aldım, qısmet olsa santırda da çalacam. Ve bizge eşlik yapacaqlar dare ve sintezator. Men sormağa isteyim, Murat ustadan, Ekrem ustadan, siz endi qaç yıldan belli çalasız bu aletlerde? Bu aletlerde, bağlamada men başladım tap 94-nci yıldan. Endi 20 yıldan ziyade. Ziyade endi. 21 yıl oldı. Evet. Maşallah. Ya siz? Men eki yıl. Eki yıl. Eki yıl oldı. No, o malde çalışqan edim bir yarım yıl, nu, gde-to üç yarım yılda. Ya asılında nasıl alette çalaydınız siz? Aslı, asılda men вообще gitara çalam. Aha. Gitara çalam. Amma bular bağlama yaqın, e, gitara? Bağlama yaqın, e, yaqın. Ne olsa da, aslı oqudım kemange, şkolada oqudım kemanede. Soñ uçilişe bitirdim, kontrabas. Qırım ansamblı kelip, saz çalaman endi. Böyle yol oldı. Meraqlı yol. Endi, Murat usta, siz ğaliba oqudıñız endi bu Men aletke. oqudım, tap 94-nci yılda muzıka oquv yurtunda açtılar böyle sınıf, bağlamadan saz aletinden. Men bir dane talebe edim anda ve bir dane oca bar edi anda, Resul Halil. Soñ, yazıq ki, eki yıl keçti, o zaman o Eski Qırımda yaşay edi, qatnama kerek edi, ekonomik taraftan, maddiy taraftan zor edi. Soñ qapattı, qapatıldı o sınıf. Amma men daa bayan aletinde oqudım, onen bitirdim muzıka oquv yurtunı. Soñ Qırım pedagogika universitetinde anda em bayan, bayan ve bağlamada bitirdim öyle. Demek, bağlamanı taşlamadıñız, Taşlamadım, bir şeyge yoq. baqmadan. O qadar sevdiñiz bu aletni? Sevdim, pek sevdim, çünki alet ince, ses Ve bizim qırımtatar muzıkağa pek kelişe, yaqın. İşte, Cemil ağa, siziñ arzularıñız, nasıl aytayım, daima bağlama, bağlamalarnıñ, böyle aletlerniñ yañğıraması. Endi bugün yayınımızda mına üç usta böyle aletlerde çalacaq. Yavaş, yol doğru, men aytmağa isteyim. Elbet. Şimdi baq, özleri ayttılar, bir de bir çalğı aletini de çaldılar, bayan olsun, gitara olsun. Lâkin kene de milliy çalğı aletke qayttılar. Yani bizde atalar sözü bar, At aylanır, aylanır, qazığına baylanır. Ebet, öyle oldı işte. Ve bugün bizde endi Cemil ağa aytıp keçti, işte yırlarnıñ instrumental şekilleri olacaq, instrumental variantları. Ve birinci olaraq bizde Aydıñız, yaşlar boynağa. Ebet, o milletimiz bu yırnı pek yahşı bile. Ve pek çoq variantlar bar. Bugün biz tırışacamız ince saz taqımınen bu türküni icra etmege. Keliñiz diñleyik, menimce pek meraqlı olması kerek. Yaşlar Boynağa barıp keldi, sayğı dostlar, ve bu sefer, işte, bağlamalarnı diñlep, bağlamalarnı eşitip, Cemil ağa, men ise siz çalğanda nege közüm ilişti, bizde bağlamalardan ğayrı bugün dare de, o da bizim milliy çalğı aletimiz. Şübesiz. Ve Refat ağa darede, Refat ağa, asılında siziñ sülâleñiz, bilmeyim, menimce öyle, daima böyle urğu aletlernen oğraşmaqta, doğrumı? Endi, ebet, vaqıt şöyledirdir da. O qırımtatar Qırımğa köçip kelgen soñ, ebette, daima öz çalğı aletlerimizni eşitmek isteymiz, yırlarımıznı eşitmek isteymiz, urf-adetlerimizge köre. Soñ, Refat ağa, men bilem, mına, siz daima farqlı darelernen qullanasız. Böyle körünişten dersiñ ki, aynı bir alet, lâkin Kimerde bir aletni alasız, kimerde başqa aletni, bu nenen bağlı? Redvan bey, er vaqıt körüşkende şu sualni beresiz, başqa sualiñiz yoqmı? Ya. O, aslı da canlı teri. Soñ kelişken vaqıtlerde onıñ biraz yengilce ya ince, incece çalmaq kerek olsa, ince tartuvlı soyu bar. Bar biraz boşça soyları. O endi maqamnıñ sesine köre. İşte mına böyle körünişten bir sade körüngen aletniñ da çeşit türlü soyları ola, doğrumı? Ola, ebet. Terisinen, teri de bu yerde rolüni, nasıl rolüni teri oynay? Balaban rolüni bere teri degen şey. Onı nasıl tartınsañ, öyle incelikten o çalışa bilir. Ana, ana balaban davullarımızda olarnıñ sesleri qalınca çıqa. Neçün deseñiz, olar biraz boşça tartıla. Dairelerniñ çeşit türlü soyları bar. Türkiyede de bar, def, daa bir talay, bir talay degen. Esas qullanılğan teri bu eçki terisi, e, esas qullanılğan. Esas bizler eçki terisini qullanamız. Ve nevbette bizde endi birden eki kompozitsiya olacaq. Ayta, bu da belli sevimli yırlar, olarnıñ instrumental çeşiti, Tañ yıldızı ve Üç qaranfil. Elbet. Cemile ağa, sizce, mına, tarih boyunca ne içün o öyle olıp keldi? Yırlar, işte, bazı bir yırlar ziyadece instrumental şekilinde çoqça icra etileler. O, eñ birinciden, menimce, çalğı aletnen bağlı. Çünki, baqın, Misal olaraq, şimdi Aq deñiz kenarında neçündir milletimiz alıştı bunı, bu nağmeni, bu yırnı eşitmeye truba çalğanda, ekseriy alda. Lâkin farqlı-farqlı çalğı aletlerde mümkün çalma. Lâkin bizde bir stereotip kibi bir şey oldı. Bu ekinci tarafı endi. Ve üçünci tarafı, elbette, pek populâr yırlar bar ve bar biraz populâr degil, lâkin unutılğan yırlar. Ondan da ğayrı, evel-ezelden bir taraftan professional çalğıcılar bar edi, ekinci taraftan aveskârlar. O, endi muzıka seviyesinen de bağlı. İşte şimdi biz diñleycekmiz belli sevimli yırlar, olar endi yır olaraq da pek sıq yañğıraylar, Tañ yıldızı ve Üç qaranfil. Özgün bir sesnen diñledik bu yırlarnı, qıymetli dostlar. Yayınımıznı devam etemiz ve, Cemil ağa, men soramağa isteyim, işte, siz ayttıñız, bazı bir aletlerde bir de bir yırlar ya da nağmeler ziyadece icra etile, soñ halq öyle de alışa. Ya barmı öyle aletler tarihta, bar edimi öyle muzıka, daa doğrusı, qaysıları mına bağlamada, tek bağlamada çalına ediler, qaysıları tek Udnıñ yardımı ile seslene edi. Elbet, bizde evel-ezelden bir qaç tane janrı bar edi. Olarnıñ arasında, elbet, eñ birincide, eñ birinciden ne añmaq mümkün, o, halq muzıkamız. Ayrı, soñ aşıqlarnıñ icadı, aşıqlarnıñ icadı, o, bağlı saznen, bağlamanen bağlı, elbette. Klassik muzıkamızda, elbet, qullana edi öyle bir çalğı aletler. Olarnıñ arasında ud, santur, şimdi Türkiyede pek populâr kanun ve eñ qanların arasında eñ sevimli çalğı aletlerden biri, o, elbette, tanbur. Tanbur edi, biraz büyükçe böyle. Elbet. Biz onı köstergen edik yayınlarımızda. Kösterdik ve icra ettik. Ve Cemil ağa, ögüñizde santur endi. Santur, bu çalğı alet bizge İranğa evel-ezelden keldi ve milletimiz pek sıcaq qabul etti bu çalğı aletni ve endi de öyle de mümkün aytmağa, bu milliy çalğı aletlerimizge çevirildi. Ve bizim yayınlarımızda da endi, sayılı dostlar, siz onıñ sesini eşittiñiz, endi, menimce, yahşı bilesiz, em de tanırsız. Bugün ise onıñ sesi Şimdi yañğıraycaq nevbetteki bizim nağmelerimizde ve nevbette bizde olacaq Yayla boyu ve onıñ bağlaması. Elbet. Bağlaması aqqında, işte, adını sorağanda, Qalaqay dediler. Soñ biraz şübelendi, ne içün, başqa adları da barmı bu Şimdi men çalışırım añlatmağa, ne içün. Bu ezgi bir de bir kitapta yoq. Bir de bir cıyıntıqta yoq. Ve öyle çalğıcılar arasında öyle de aytalar, bu ezgini çoq yıl evel tap Orta Asiyada bizim meşur çalğıcımız İbraim ağa İpekçiyev yazdı. Öyle ayttılar. Adı Qalaqay, onı... Ebet, Qalaqay tığırtması, ebet. Aha, Qalaqay tığırtlatqanda, Ebet. demek bu Elbet, muzıka elbet. çalına. Men, şahsen men özüm bu ezgini bir tahminen 30-35 yıl evel tap Orta Asiyada da eşittim. Ve toy çalğıcılar arasında bu instrumental eser pek populâr. Menimce, İbraim ağadan özünden soramaq kerek bu meseleni. Ondan da yahşı aydınlatqan insan yoqtır, endi añlağanımızğa köre. Ve sorağan soñra haber eterik sizge, qıymetli dostlar, işte bu nağmeniñ tarihını. Şimdi keliñiz nağmeniñ özüni diñleyik, lâkin ondan evel bizde Yayla boyu, soñ bu Qalaqay avası, onıñ bağlaması. Böyle aletler ile, qıymetli dostlar, men eminim, siz birinci kere eşittiñiz bu nağmeni. Lâkin daa bir şeyde emin olmağa isteyim, ümüt etemiz, ileride biz ep sıqça eşitecekmiz aynı bu aletlerni. Ve soramağa isteyim endi Murat ustadan, Ekrem ağamızdan, Ne yapmaq kerek siziñ fikiriñizce, nasıl yollar işte bu aletlerni daa da populâr yapmaq, olarnı daa da sıqça eşitmek? Bilemiz, Qırım ansambli işte qullana, siz Qırım ansamblide çalışasız, olar yañğıray kontsertlerde, lâkin böyle daa da keñ darqatılması içün siziñ fikiriñizce nasıl adımlar ilk evelâ yapılmaq kerek? Birinci kere o laf çıqmay, çoq-çoq laf laf etken ediler, o mesele pek qıyın, zor. Eñ birinci o ocalar, soñ talebeler, muzıka mektebinde, muzıka oquv yurtunda, soñ daa da, daa da. O kerek bütün o bazanı aşadan töpege qadar yapmaq. Bu ğayrıdan yapılacaq şey. Yañıdan. Ğayrıdan, yañıdan, yoq. Şimdi bazı nelerde bar, yapalar, amma böyle temelden, temelden daa yoq o. Birinci devlet yoq. Devlet baqsın bu problemge, özümiz de kerekmiz. Bir şeyler yapma, amma o devlet kerek. Birinciden bu mesele, bu problemge baqma. Refat ağa, siz bir şey qoşacaq ediñiz? Qoşacaq, qoşacağım qısmet olsa, ruhset berseñiz. Buyurıñız, ebet. Mencesine, bu aletlerge beklep, beklep oturmaq kerekmi? Kim meni oqutır, kimge barıp oquyım, ya da bir yañı bir neler alayım demege usuller. Begenesiñmi bir aletni, onı qaviy eliñe alıp, eşitip, qulağınen beraber tırışmaq kerek, çalışmaq kerek. Onıñ içün yaşlarımızğa aytacağım, mına men özü de aslıda daireci degil edim. Qorandamızda birinci alet o, daire. Amma yürekte bar, qanda bar. Tırışmaq kerek, çalışmaq kerek. Yaşlarğa aytam, mına, tele, mına, Yırla sazım telekanalınıñ artından keliñiz, yaşlar, utanmañız, men bilmeyim de, baralmayım demeñiz. İstekleriñiz barın, keliñiz, ögreniñiz, daire isteysiñ, saz isteysiñ. Bizler barmız, Cemil ustamız bar, ocamız, daa belli-belli ustalar da bar. E, bu tehnik meselelerini siz er vaqıt ögrenirsiz, yürekte olsun. Bizim eski qırımtatar nağmeleri. Başqa milletke o bekim keregi yoqtırdır, amma bizge bu künde dare, saz, santır, qaval, Zurna, böyle aletler şimdigi vaqıtte bizlerge pek kerektir. Güzel. Bugün yañı hayat, yañı, yañı usul ile yañı yır ve nağmeler yañğıray bizde. Nevbetteki kene de yır, belli yır, elbette, Seni, seni kördükçe ve onıñ bağlaması olaraq kene de belli bir yır, Ornıñ yolu. Cemil ağa, siz öyle bağladıñız olarnı. Öyle oldı, repetitsiyada añlaştıq, öyle, neçündir öyle oldı. E, ne içün? Lâkin, Men soramaq isteyim, işte, böyle bir, nasıl aytam, şart yoq. E, ebet. Seni kördükçeniñ artında mıtlaq ornıñ yolu olmaz. Elbet, yoq, bizde serbest. Serbest şekilinde. Keliñiz, diñleyik, qıymetli dostlar, Seni kördükçe ve ondan soñra Ornıñ yolu. Qırımtatar milliy çalğı aletlerini diñleymiz bugün, sayğı dostlar, ve işte bizler bu studiyada bazı bir munaqaşalar ötkerdik, ol, milliy muzıkamıznıñ kelecegi aqqında. Menimce, işte, elbette, eñ böyle yollarından birisi, endi zemaneviy usullardan, zemaneviy şekillerden biz iç bir yerge qaçıp olamamız. Mına bugün de Arsen bey bizlernen beraberlikte sintezator ile ve işte bu şimdi yollardan birisi, belki de bu zemaneviylikni ve unutılğan añanelerimizni birleştirip, yaşlarımız içün ya da, daa doğruca aytayıq, şimdi zamandaşlarımız içün meraqlı bir muzıka doğurmaq. Ve böyle taqdirde belki de daa da ziyade meraq olur, daa da ziyade insanlar buña yaqınca olurlar ve diñlemege isterler. Çünki misaller pek çoq dünyada. Türkiyeni alayıq, Balkan ükümetlerini alayıq, elbet, olarda miks kibi bir şey. Bir taraftan milliy çalğı aletler ve milliy ritmler, usuller, ekinci taraftan zemaneviy çalğı aletler, yani pek modern şekilde yapılan sintezatorlar ve ilâhre. Olar tırışalar. Lâkin olarnıñ, menimce, olarnıñ vazifesi biraz farqlı. Çünki olarda pek çoq mektepler, konservatoriyalar, muzıka oquv yurtular bar ve devamlı ayrı-ayrı milliy folklornen oğraşqan çalğı taqımlar bar. Bizde, çoq yazıq ki, az. Demek, bir biz bazı bir esasnı başta tizmek kerekmiz. Elbet, elbet. O eñ esas, eñ esas mesele, elbet. Milliy mektepler bu ola bile, oquv yurtlar ola bile, ocalar, talebeler ve soñra endi inkişaf etilmesi böyle yollarından mümkün Ridvan bey, qullanmağa. vaqıtta Orta Asiyada bizim çalğıcılarımız mecbur oldılar ne yapmağa? Eşitip meşur çalğıcılarnı, onıñ kopiyalarını yapa ediler ve soñ onı taqdim ete ediler toylarda, cıyınlarda ve ilâhre. Çünki bizde yoq edi ne simfonik orkestr, ne kamer oda orkestri, ne estradanen bağlı çalğı taqımlar. Pek az bar edi, yani biz Efsaneni bilemiz, Peşrafnı bilemiz, Qaytarma çalışa edi ve onnen iş bite edi. Lâkin pek çoq toyda çalğan çalğı taqımlar bar edi ve olarnıñ arasında, elbette, o şübesiz, istidatlı çalğıcılar bar edi. İşte olar mecbur ola ediler öyle qırımtatar muzıkanı degil de, başqa milletlerniñ muzıkasını toylarda taqdim etmege. Çünki güzelden-güzel aranjirovkalar bar edi. Şimdi, elbet, yavaş-yavaş er yerde kompyuterler bar. Ondan da ğayrı biz Vatanda yaşaymız ve, menimce, şimdi kerek öyle mikslerni yapma. Lâkin eñ birinciden, elbette, sen bir de bir qırımtatar ezgini, türküni bilmesen, 100% bilmesen, ebet, o zaman toqurmağa kerekmey. Añlaşıldı. İnce mesele, elbette. Bu aqta daima munaqaşalar pek çoq. Ve bu da soñu degil, şübesiz, bu da tek başı bu müim meseleniñ. Endi bizim vaqtımız soñuna yetip keldi. Ustalarımızğa büyükten-büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız bugün iştirak etkeniñiz içün. Ve ümüt etem, ileride de böyle şekilde, böyle taqım ile biz körüşerik yayınımızda. Yırla sazım soñuna yetti, sayğı dostlar, lâkin yayınımıznıñ soñunda endi tamam bugünge kelişken Çifte telli nağmesi olacaq. Biz ile oluñız.